subama tongkhe kai torbono no subana buino hamjak ma tongkhe kai torbono no hamjak na buino khairo ma tongkhe kai torbono no khairo na buino rma tongkhe kai torbono no Dokin Podobil Edis Village Committee Bising Khobjar Chini Kaubasa Kamiwo Chini Khoroksa Takuk Chini Okrano Da Soros Deborma Bo Bini Langma Chomani Yagolo Bini Nukungke Zingzarang Tamu Khanawi Chini Chairperson Chini Barangmanajer An Kakino Ismita Debormani Je Tidulma Bai Chini O Amsai Faichung Chini Bini Saje Khoroksa 12 plus Kakataklai but Bini Sori Hamero Ngi Boro Kisha Doctor Naizana sa biarang toman bai boy pai me ang tomak khanawi chung tini pona no pai chung boy pai phaikya bini charai no kaham porui college porui jahate bini career samnan bagai chung jot logi tongo chung chini bobagar naikol phang bai chini amchen jot leader chung ni tidul ma bai chung chini sugia lukorang chung nog nog thang omai ken chung chobalai tong